وكم نحن بحاجة إلى أطبائنا، إلى نصائحهم، إلى إرشاداتهم، ونحن نعيش هذه الأزمة مع كوفيد 19، ونحن مقبلون على الموجة الرابعة من هذا المرض. فشرف كبير بأن يحضر معنا البروفيسور رشيد الشحات، جزاه الله عز وجل عنا كل خير لما يقدمه ويقدمه الأطباء جميعا في محاربة هذا المرض. فشرف لنا أن نرحب به لينير بصائرنا حول الإجراءات الوقائية للتصدي لهذا المرض. فإليه فله الكلمة ونجدد له الترحيب. شكرا أستاذ الفاضل على حسن الاستضافة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد وليا. Ay atmaten, السلام عليكم. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣur-wen. Wa ncekker Ccix Racid ɣef listiḍafa. Nettmenni, ncallah, ad nkemmel awal-nneɣ ɣef la Covid 19, imi ad d-nebder ɣef tadmi belli aṭas i yezɛalen d ayen yettaden deg-agi, aṭas i yettun tiwaɣiyin iɛeddan, surtout la troisième vague-agi, acu texdem deg-neɣ, ulac win ur yemmut ara, wa d ṛebbi d tafit-is, wa d gma-s, wa d tameṭṭut-is, wa d mmi-s, wa d baba-s, yeɛni yesseḥzen-aɣ mliḥ mliḥ tikkelt-agi, imi aṭas i yemmuten. U tawaɣit n l'oxygène, aql-iken tɛacem tifulli, sbiṭarat ččuren, l'oxygène ixuṣ. Wa ad profitiɣ, wa ad cekkreɣ irkelli lmumnin, wid i d-iɛawnen s ccɣel-nsen neɣ s yidrimen-nsen, imi aṭas i d-fkan ttawilat, newwi-d aṭas n tmacinin, ayen umi qqaren les extracteurs d'oxygène, u lḥemdullah ɛawnen-aɣ di teswiɛt iweɛren mliḥ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d di lḥadit ṣaḥiḥ: لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. Ur ilaq ara lmumen ad yettwaqqes s lɣar n udrem sin iberdan. Ameɛna akka nettwali lɛibad ur rran ara ddehn-nsen. Akken kan tekfa ccedda-nni, yekfa lḥerb-nni ameqqran, nwala lɛibad uɣalen ar leɛwayed-nni-nsen tiqdimin, ad nettwali timeɣriwin acu ara iḍerrun, acu lɣaci, ulac akk lijraḥat-nni lwiqaɛiyya, ulac les gestes barrières, ttaɛraḍen kan, ttsellamen, yeɛni d lḥala ur nessefraḥ ara. Ula di lǧanazat, ad nettwali lɛibad ɣiman, yumayen, iyyan, tejmaɛ. Ur d-neqqar ara i lɛibad ur xeddmet ara timeɣriwin, neɣ ur ttruḥut ara ar lǧanazat. Ala wagi, yeǧǧa-t-id Ṛebbi, timeɣriwin ad ilint, lǧanazat ad ilint, walakin aql-aɣ di lḥala istitnaiya. Nous sommes dans une situation exceptionnelle. U ma tili lḥala istitnaiya, ilaq ad ilint lijraat istitnaiya. À situation exceptionnelle, des mesures exceptionnelles. Donc, d annect-agi nebɣa ad t-nbedder. Belli ay atmaten txedmem timeɣriwin, maɛlic, walakin ad tɛerḍem ayen ilaqen kan. Wa txedmem ttawilat, ad yili bavette, ad yili la distanciation, ad yili usellem, wid ixedmen ccɣel ad ruḥen, ad nettwali yumayen, iyyan, rebɛa, ula d lǧanazat. Ad tɛerḍem laǧar, ad tuɣalem s axxam, yella tilifun, ula lɛibad fehmen, wa ncekker aṭas imawlan neɣ ahl lǧanaza, nutni i d-issawalen, nutni i d-ixeddmen di Facebook, ur nzeɛɛef ara fell-awen ur d-tusam ara, axaṭer aql-aɣ di lḥala ur telha ara. U lehlak-agi njerreb-it, neẓra-t tura, aql-aɣ di la troisième vague, u yella liḥtimal d ameqqran belli ad d-tili la quatrième vague. U ma ad d-tili la quatrième vague-agi, ala Ṛebbi i yeẓran amek ara tili. Walakin Ṛebbi lɛalamin yenna-d: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. Ḥadret. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Wagi d Ṛebbi i d-yennan: ur neqqet ara iman-nwen, ḥadret. Meɛna yekteb Ṛebbi yiwen umedya. Mačči ad qqimeɣ di tlemmast n ubrid, di ṭumubil, neɣ ad lḥuɣ 200 à l'heure di l'autoroute, ad xedmeɣ l'accident. Xaṭi, ddin-nneɣ mačči akka i iga. Ddin-nneɣ yesɛa lqiyam, yesɛa les valeurs, yesɛa lusus, yesɛa tarkizt igerrzen. Donc nekkni ma nexdem s ddin-nneɣ, labud ad nḥader iman-nneɣ. Wamek ara nḥader iman-nneɣ? Snat n leḥwayeǧ. Lḥaǧa tamezwarut, les gestes barrières, donc ttawilat-agi yakk i d-imuḥader, neɣ الإجراءات الوقائية-agi, ad tt-id-ɛawdeɣ, xas tessnemt-tt, labud ad tili lmasafa kter n lmitra, ad nembaɛad gar-aneɣ. Ilaq ad yeqqim waya. Ilaq ad nettarra takmamt. Ma terriḍ takmamt, rriɣ takmamt, lehlak ulac-it. Mais ma rriɣ takmamt, ur tt-terriḍ ara, yella le risque. Mais ma yella ur tt-nerra ara di sin, d tawaɣit fell-aneɣ. Lameṛ wis tlata, labud mi ara yettusu yiwen, neɣ mi ara yeɛḍes, ur ilaq ara ad yeɛḍes kan akka, ilaq ad yili lmindil, ad yili lmucwar en papier, ila ɣer teɣmert-is, armi yeṭṭef. Annect-agi, twalam, asmi akken i nexdem ciṭ n confinement, asmi akken i nḥuder s tɣawalt i txuṣṣ lmendel. Lehlak-agi d axeddaɛ, mazal ur iruḥ ara. Tant que llan les cas gar-aneɣ, yezmer ad yenfufel, yezmer ad yennerni, yezmer ad yuɣal s tiddal. U ma yella nefka-yas ttawilat-agi, ḥṣan kan tuɣalin ara d-yuɣal, aql-aɣ di la rentrée scolaire, aql-aɣ lɛibad n temlilin, donc annect-agi ilaq ad nerr ddehn-nneɣ mliḥ. Lameṛ wis sin, d la vaccination. Telqiḥ, d ayen umi neqqar vaccin. Vaccin-agi n la Covid, teẓram belli yella-d wawal fell-as aṭas wasmi i d-yennulfa. Walakin ad d-nini tura, lḥemdullah, tamurt-nneɣ tewwi-d le vaccin, la Chine surtout, d wagi yeqwan, d wagi umi qqaren Sinovac, u le vaccin-agi d win yettwaxedmen s la technologie taqdimt, ha? Vaccin-agi, axaṭer llan les vaccins ijdiden, yeɛni sɛan lǧehd, walakin mazal ur neẓri ara amek ara nxeddem, acu n les effets i tezmer ad tefk. Walakin vaccin-agi, la Chine, umi qqaren Sinovac, d vaccin yettwaxedmen s la technologie taqdimt, yettcabi ar vaccin la grippe swaswa. Amek yettwaxdem? Ad ddmen avirus-nni n corona, ad t-nɣen, donc d virus yemmuten, d winna ara i lɛebd, bac akken lɛebd ad d-yefk les anticorps swayes ara idafeɛ. Donc wagi ur tettaggadet ara, ur d lmalayin n yimdanen i t-ixedmen, u les résultats banen-d, ad twalim di tmurt la Chine, anda i yexleq lvirus-agi, s lfeḍl n vaccin-agi, yuɣal lehlak yenneqḍaɛ mliḥ, mačči ala di tmurt-agi, aṭas n tmura, am Ṭṭurk, am Chili, aṭas n tmura l'Amérique latine-agi, vaccin n Brésil, yeɛni vaccin-agi yefka-d ttawil d ameqqran. Tayri aṭas n yimuḍan, anwa i ilaqen ad yexdem lvaccin-agi? Di tazwara, lvaccin-agi ilaq ad t-xedmen wid meqqren, i iɛeddan 65 sna di leɛmer-nsen, wid yesɛan des maladies chroniques, wid yesɛan sskeṛ, wid yesɛan la tension, wid yesɛan le diabète de type 1, wid yeɛni lmanaɛa-nsen hacca, teḍɛef. Wagi ilaq ɣef win yebɣan ayagi, ur yesɛi ara lxuf. Ur yesɛi ara lxuf, u ma ixdem-it bnadem meqqer neɣ meẓẓi, ulac lxuf. Acu, leɛmer n wayen ilaq ad t-nexdem si 18 sna d asawen. Tameṭṭut i yellan s tadist ur ilaq ara ad texdem, axaṭer mazal-it ttawilat n lɛilm mazal ur d-beggnen ara la sécurité, ṣafi, a win yufan tameṭṭut ayen s tadist ur txeddem ara, ma d tin ay yettwaṭṭuḍen, la ḥaraj, tezmer ad texdem, mais bon, d'accord? Donc, surtout wid meqqren, wid ikukran, wid yugaden, ur ttxedmet ara. Tella-d yiwet n lmuckila, asmi akken yeqwa lehlak, aṭas i ttvaksinin helken. Wagi ilaq ad ẓren yimdanen, mačči d lvaksin i yefkan lehlak-agi. Xaṭi, axaṭer asmi yeqwa lehlak, yemla-d akk d la compagnie n vaccin, aṭas i yesɛan avirus-nni ur faqen ara, rnan vaccinin, yusa-d lehlak s lḥeqq. Mi lḥemdullah, tura lehlak iwexxer, aṭas imuḍan i yessenṭaḍen mliḥ mliḥ, tura i ilaq ad nprofiti, tura i ilaq ad nextahem lfurṣa bac akken ad nettvaksini le maximum n yimdanen. Skud nvaksini, skud yettili-d ayen umi qqaren l'immunité collective, l'immunité de groupe, u ɣef wayen ur ihelken s lvaksin, nezmer ad d-nini belli, ncallah, nettmenni belli lehlak ad ibeɛɛed mliḥ mliḥ, axaṭer avirus-agi tawaɣit-is mačči akken i d-yusa la première vague, la deuxième vague, la troisième vague, ass-a yettbeddil, u mi ara ibeddel, yettbeddil i tlata iberdan. Aṭas i d-yerna tikkelt d ayen ur t-ihelk ara. Xaṭi. Ma thelk tikkelt, aṭas n imuḍan i d-iruḥen ɣur-neɣ, helken la première vague, helken la deuxième vague, axaṭer les anticorps i d-txedmeḍ i lvirus amezwaru, ma ad d-yas uvirus s wudem nniḍen, ad yuɣal ur tettaɛqal ara, xaṭi ad helkeḍ. Tawaɣit daɣen deg twaɣit, si lvirus-agi iɛeddan, iḥuza même ilmeẓyen. Aṭas i nwala meẓẓiyit, ur sɛan ara lehlakat, mmuten neɣ yessaweḍ-iten ar l'hôpital. Donc, lvirus-agi, ar tura, di ddunit kamel, ur yesɛi ara ddwa, un traitement curatif, hein, ad t-yekksen ddwa. Donc, qqimen-aɣ-d ala aḥader, gestes barrières, ttawilat-agi uḥader, الإجراءات الوقائية, yeqqim-aɣ-d la vaccination. Wagi, sin lumuṛ, snat tferkiwin i yesɛan lfayda d tameqqrant, u nwala tura i tt-xeddmen, akka Marikan, akka Legliz, akka Fransa, tella la quatrième vague, walakin tɛedda-d ass-a. Axaṭer lɛibad vaccinin, axaṭer xedmen s ttawil-agi pass sanitaire, xas yella-d aṭas n wawal fell-as, walakin yella uḥader mliḥ, ulac, tecfam si tazwara-nni di sbiṭarat n Fransa, ur ufan ara anda rren imuḍan, imi lehlak ur t-ssinen ara, imi lehlak yeqwa mliḥ. Donc tura s ttawilat-agi irkelli, uɣalen les formes graves-nni ttawin imuḍan ama d l'hôpital ama d la réanimation, uɣalen neqsen mliḥ mliḥ akken i Belgique, u lɛibad uɣalen axaṭer tudert-nneɣ labud ad tkemmel, walakin ad tkemmel s ccuruṭ-agi. Ur nezmir ara tura ad d-nini ad nexdem kan ṛṛay-nneɣ. Mwata nebda ad netterriḥ di les frontières, donc d asawen, yella le risque ad kecmen yimdanen, ad ffɣen yimdanen, donc annect-agi neɣ yezɛel, ad nerr ddehn-nneɣ mliḥ mliḥ, ur d-ɣelḍeɣ i watmaten-iw di lǧameɛ, din Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ḥadit ṣaḥiḥ, الدين النصيحة. Akka ay atmaten. Yella yiwen lqawl daɣen, الدين المعاملة. Mačči d lḥadit, walakin yesɛa azal d ameqqran. الدين المعاملة. Donc, laxlaq-nneɣ, s ttrebga-nneɣ, s lefhama-nneɣ, ur ilaq ara ad nas ar lǧameɛ bla la famille. Mazal ar tura nettwali kra n watmaten ad kecmen à la faculté, à la faculté clinique. Aṭas i twalaɣ lɛibad ruḥen ɣur lǧameɛ, d nekkini ay atmaten. Wellah, ar t-id-ufiɣ daxel lǧameɛ, u yesɛa tawla, ur yesriḥi ara, yenna-yi-d bɣiɣ kan ad k-ẓreɣ, ay atmaten, yella ccek mliḥ deg yiman-is. Donc, win iwalan iman-is yehlek, mačči alamma iban-d kan s la PCR neɣ s test antigénique. Ma iwala iman-is yesɛa tawla, yesɛa taklut, ur yesriḥi ara, tusem tɛebbuḍt-is, ur yettneffis ara akken yelha, labud ad iruḥ ɣer ṭṭbib. Ur ilaq ara ad iruḥ ɣer lǧameɛ bac akken ad yerr atmaten-is di lḥaṛaǧ, bac akken llan yemɣaren, llan wid i yesɛan les facteurs de risque, zemren ad ten-ṭṭfen. Uma d abrid ad nawi sseǧǧada, ad tili kul yiwen s sseǧǧada-ines. Mais la bavette, d ayen ilaqen, d la distanciation. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Nḥemmel ur kul ad nẓall wa tama n wa. Asmi llan lumuṛ lhan, walakin aql-aɣ di teswiɛt, للضرورة أحكام. Mačči d tuffɣa i neffeɣ i ubrid n Ṛebbi, walakin لا تلقوا بأنفسكم إلى التهلكة. Tagi d Ṛebbi lɛalamin. Donc Ṛebbi lɛalamin ṛaḥim. Ṛebbi lɛalamin ala lxir i yellan deg-s. Donc mi d-newweḍ uksan-d lɛulama yesɛan lɛilm ɣef ttabaɛud-agi, amek ad nemɛeṣber, ad nejmeɛ, u ad nettḍarfa, ur teẓra yezmer ad k-yaf yiwen ma yesɛa virus, yezmer ad k-yeṭṭef. Donc ma tebɣam ad neqqim, ad neẓẓal di leǧwameɛ s liṭminan, s ṛṛeḥma, s ṛṛaḥa, ilaq ad nesɛu laxlaq i iwulmen. Mačči ad d-yas yiwen yeqqim ɣef tsuta-nni s la bavette, akken, la, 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 mačči d ssuluk lmuslim. Lmuslim ilaq ad yesɛu lweɛy, ilaq ad yefhem, ilaq ad iẓer belli am lbabur akken i d-qqareɣ, ma truḥeḍ di lbabur, icab-ik lbabur, ad d-yas yiwen ad yerẓ lbabur-nni, ad ɣerqen akk. Lukan ad twaliḍ kan ad tɣerqeḍ weḥd-k, maɛlic, kečč i d-yewwin iman-ik. C'est pour ça ay atmaten, di lehlak-agi, ilaq wa ad iɛawen wa, ilaq wa ad yefhem wa, afus deg ufus irkelli. Ad nwali ncallah amek ad nessixef taɛkumt fell-aneɣ, axaṭer nefhem belli neɛya, la bavette tettwaɣ, acu ad d-iniɣ nekkini ma xedmeɣ di lxedma si 8 alamma d 4, ur ttesseɣ ara, rnu lecɣal-nni nniḍen, d lmuṣiba, walakin akka, wakkagi, ad d-rnuɣ awal, wa d-sferḥeɣ. Aṭas n ṭṭebbat mmuten kter n 300. U yeɛni ṭṭebba, ma ca Allah, aṭas i sɛan lxibra, u ruḥen kan akkagi, bac ad twali belli llan ifermliyen, llan wid ixeddmen aɛwam-nni n sbiṭar, di l'ambulance, aṭas i iruḥen, axaṭer la charge de travail tesseɛya-ten mliḥ. U lḥemdullah, ya lḥala, wwḍen ar yiwen n lweqt anda ɛnan liktiab, sɛan les dépressions, axaṭer ma tettwaliḍ lḥalat n Covid, sbiṭar yeččur, ur telliḍ ara solution. D'ailleurs, acu i d-qqaren i lɛamma, i cceɛb, ad ken-yehdu Rebbi, aɛawen-nwen, les gestes barrières d aḥader. S wannect-a i nezmer ad nessenqes taɛkemt, ad tt-nessifses, ɣef tid i d-ixeddmen di sbiṭarat, ɣef tid i d-ixeddmen s wagi, axaṭer lehlak-agi yewweḍ anda vraiment yesseɛya mliḥ mliḥ ṭṭebbat, yesseɛya mliḥ personnel de santé. Nniɣ-awen-d lḥemdullah s ssebba n talwit-agi, u nettmenni ur nṣeggi ara lfurṣa-agi ad teqqim. Lecɣal-agi i nxeddem, axaṭer lumuṛ-agi akka nettwali yella mliḥ mliḥ, uɣalen lɛibad zhan, uɣalen xeddamen, nettwali même les jeunes, yettasen lqahwa ɣef tɛedday wa ass-a, uɣalen yakk ilaq ad ufan. Llan aṭas i iman-is teɛrif ay lehlak, kra uɣalen s abrid, asmi walan lmuta, famili-nsen, di lquruba-nsen, uɣalen nnan ad ddiɣ waqil lehlak-agi ṣṣeḥ. Donc ay atmaten, lehlak-agi mačči d akellex, lehlak-agi mačči d ameɛlec, lehlak-agi mazal ur ifuk ara. Ur neẓri nettwali toujours, toujours, ileḥḥu yettali, yettṣubbu, umbeɛd ad yexmet, après ad d-yennerni ar tikkelt, umbeɛd ad nesmi ara d-yendeh, ur teẓriḍ amek ara tettiliḍ, ur teẓriḍ amek ara taweḍ. Donc, nnaṣiḥa-inu tamezwarut i les gestes barrières, nnaṣiḥa tis snat, lqis, wid i iweɛɛan ad yebdu le vaccin-agi, wa d ṣṣeḥḥa, le vaccin-agi n Ccinwa, i yettwaxdem s la technologie taqdimt, meɛrufa, tesɛa les données, lfayda, ma d tili ṣṣeḥḥa n waman, tuɣal-d tbeggen-d belli tesɛa lfayda i la prévention n la maladie-agi. Ur wwiɣ ara fell-awen, akken i d Rebbi, tagi ssneɣ-ten. Ad iniɣ, ncallah, اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله. بارك الله في البروفيسور رشيد الشحات على هذه النصائح القيمة، من أجل